Buenas tardes, mi nombre es Joseph Sena Santiago Gutiérrez. Este es un video de auscultación de la respiración pulmonar para la materia de cardiopulmonar, y vamos a iniciar con nuestra paciente, una paciente femenina relativamente sana. Primero visualizamos, tiene su C7, también palpamos, y las últimas costillas falsas para ubicar hasta dónde llega su caja torácica. También tenemos una línea medial escapular, que es básicamente va con la columna vertebral, y una línea medial posterior que es desde la mitad de su escápula y de su espina de la escápula. Entonces tenemos estas dos líneas que nos van a ayudar para los diferentes puntos en esta cara posterior donde vamos a auscultar. Para esto también requerimos un estetoscopio, que es la herramienta clave que nos va a ayudar a encontrar alguna anomalía en su respiración de la paciente, o en dado caso de que no haya ningún problema. Entonces vamos a comenzar con las bases pulmonares. Para esto requerimos encontrar sus costillas, donde terminan las costillas falsas, y encontramos que están aquí. Palpamos dos dedos arriba en la línea medial escapular, y pedimos a la paciente que respire profundamente. Respire. Una vez más. Muy bien. No se encontró ningún ruido extraño. Se escucha claramente cómo entra el aire hasta sus bases pulmonares. Entonces ahora checamos del otro lado y decimos que respire. Una vez más. Y con esto corroboramos de que no tiene ningún problema respiratorio, no hay sibilancias ni ruidos extraños. Ahora vamos hacia la base pulmonar, cara lateral, más o menos por T7, y pedimos que respire. Esto también en la cara, en la línea medial posterior. Entonces respiramos. Una vez más. Y no se encuentra ningún ruido, ni sibilancia, ni nada extraño. Entonces vamos del otro lado y respiramos. Una vez más. Perfecto. Y con esto también corroboramos que no hay ningún problema en su respiración. Ahora vamos al lóbulo inferior, en su cara medial. Para esto vamos a ubicar T5. Pedimos al paciente que haga una flexión de cuello. Tenemos T1, T2, T3, T4, T5 aquí. Este es el lóbulo inferior, cara media, en la línea escapular. Entonces pedimos al paciente que respire. Una vez más. Y ahora vamos del otro lado. Respire. Una vez más. Y con esto también corroboramos de que no hay ningún problema en su respiración en el nivel medial. Y vamos con el lóbulo superior, en el segmento apical, y para esto va a estar a la altura de T1, T2 más o menos. Ubicamos su C7
Aquí tenemos T1, T2. Nos vamos aquí, igual en la línea medial escapular, y ponemos aquí y respiramos profundamente. Una vez más. Respiramos. Una vez más. Y también corroboramos que en su segmento apical no tiene ningún problema respiratorio. Y esto fue en la cara posterior del paciente.